Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning January shata 28 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Sinna ginwang ginjaw KIA masat lahkawng dap ba, Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni Daru kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 86 dap hte January 28 ya jahpawt maga, hkying 12, hkying 1 lapran aten daram hta padang dip zing la lu sai lam shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Daru Myen Hpyen Gumshem Dap padang dip zing la lu na matu, January 27 ya shani hkying 8, hkying 9 lapran kawn htim gasat hpang ai rai nna, January 28 ya shana maga hkying 1 PM ten hta nbungli masum hte bawm sa jahkrat ai lam nga ai rai tim, Hkalaya 86 Myen Hpyen Gumshem Dap hpe padang dip zing la lu sai lam, sinna shi shiga shana wa ai. Putau-u ginra hta 2024 ning shaning nnan kaw nna, Rawang baw sang ni law malawng shanu nga ai mare kahtawng ni hkan, htinggaw mi hta marai langai, tan gu tang Pyithu Sit galaw nmai ngu hkan tsun hpyen lahkawn nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Putau-u tan gu tang hpung kaw nna salang ni nkau gaw mare hkan sa du nna, gawknu hkan masha mahkawng la na hkaw tsun ai lam, magam gun dingsa ni hte nta langai kaw na marai langai magam gun ra sai, tinang lamu ga, tinang up hkang ra sai, dinghkrai up hkang masa grai ra ahkyak taw sai, anhte ginra, anhte up hkang, hparan hpareng sa wa ga nga nna hkaw tsun ai lam, Zi Ung mare kaw na mung sha langai tsun ai. Putau-u ginra hta tang gu tang Pyithu Sit hpung ni na salang nkau gaw, Lahta Shang Gawng, Tut Dan Lawk, Mula Shidi hte Zi Ung mare ni hkan nta htinggaw mi kaw nna nta masha langai Pyithu Sit hpung kaw magam gun ra ai nga nna jahkrit shama hpyen lahkawn ai lam ginra masha langai tsun ai. N hkap la ai law malawng e law, ya na ma ni gaw n hkap la ma ai law, moi na salang ni pyi gaw ya gaw, chye ni grai chye sai le, shanhte kashu kasha ni, si ai grai law wa ai majaw, moi ning jahpawng gaw bungdap di hpyi ai nga ni. Masa ginra de htu ai de shalawm jang gaw, n mai sai gaw, dai ni dai hpyi ai ta rai nga. Dai hku na dai wa ni ya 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 ya. Hpung shawa madu akyu chye ai hpung n re gaw, tinang a lam tam ai gaw, kadai mung na gaw, n ya sharawng na. Ya aten na, Myen mungdan masa lam hta, Pyithu Sit hpung ni gaw, Myen asuya hpyen dap a lagaw lata tai na nga ai uhpung re sha n-ga, tinang ginra rawt jat lam hpe ahkyak tawn nna galaw ai lam n nga ai amyu sha gawng malai tai ai hpung ni n re majaw, mung shawa law malawng gaw ninghkap nga ai lam na chye lu ai. Myen mungdan hpyen dap up hkang wa ai hpang kaw nna, Putau-u ginra na, Pyithu Sit hpung ni hpe PDF hpung ni kawn, mung shawa madi shadaw ai uhpung uhpawng de laknak jahkrat nna, ta ginjun galaw sa wa na matu, lang hte lang tsun sadi jaw nga ai lapran ya na zawn, hpyen lahkawn ai re lam shi sawk bum pyi lan tang madun da ai. Loi Je hte Mai Ja Yang lapran na mare kahtawng kaw lit nga ai salang ni hte ramma shimlam hpung ni bungli shang ai aten, January 27 ya shani, Awng Nan mare na kani dabang galaw nna kani lusha nga ai masha lu rim ai lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Loi Je ginra kata mung sha ni hkawm sa hkawm wa lam hta shimlam n nga wa ai majaw, Loi Je ginwang daw kata na magam gun ni, Loi Je ninghtawng, Winghkam ninghtawng, Seng Mai Pa ninghtawng kata na magam gun ni hte Loi Je ginwang Seng Ja, Kawng Nan, Awng Nan mare na ramma ni shang lawm ai hte, kani lusha shara ni hpe wan nat jahten kau ya ai lam hte, kani lusha masha marai 10 hpe mung lu rim la ai re hpe chye lu ai. Kani dut mari lusha nga ai majaw, dai ginra grup yin na mung shawa ni, magam gun ni, dinghku kata shada hkrit tsang hkrat ra ai sha n-ga, uhpung uhpawng bungli hta mung dingbai dingna byin ai lam ni law law nga ai re. Hkawm sa hkawm wa mung sha ni mung, shimlam n nga kajawng kaja, hkrit hpa hpyen jahkring hkring hkrum nga ai majaw, mare kata shimlum lam a matu magam bungli shang ai lam hpe grau n-gun jat galaw sa wa na masing nga ai re lam, lit nga salang langai tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang salum tang madun da ai. Wemo Wuyan hte Mukcik mare lapran, Wemo Wushawng mawdaw lam dingda maga, Dagaw Buk Namkawn gaiwa kata kaw buga de n mai wa nga nna, grai yak hkak ai Hpyen Yen mung shawa ni a matu, lamu ga Wunzup mare nnan hpaw hpawng lamang hpe January 27 ya shani galaw la lu sai re hpe chye lu ai. Hpyen Yen mung masha ni nga shara lamu ga lu na lam hte seng nna KBC, HDD, Wemo Ginwang, Bawngring magam dap, Nazareth buga kaw nna hpung salang ni hpe lamu ga nga shara tam ya na matu hpyi shawn da ai hte maren, seng ang ai asuya kawn gaw, gungmani ni langu hkai na matu galaw da ai namkawn shara langai hpe mu chyam la na manu hkyem sa ai hku tsun jahkrup la lu ai lamu ga re lam, Sara Zatau Hkawng Lum tsun ai. Asuya kawn ega 35 masat jahkrat ya ai, ega mi gaw gumhpraw lap sen 25 jaw ra ai, Hpyen Yen mung masha htinggaw gaw 130 re nga nna tsun da ai re. Wunzup mare hta Nangzaw Yang, Nlung Yang, Kase Yang hkan na mung masha ni hte kaja nan Hpyen Yen let nga shara n lu yak hkak ai nkau mung shang lawm ai re lam chye lu ai. Hpyen Koi Yen mung masha ni a matu ya na zawn, mare nnan bai gaw gap wa ai masing hte seng nna, Hpyen Yen dabang kaw n shu n shang rai nga ra ai, mi lu tawn ai lamu ga kaw mung n mai galaw, htingbut htingra n lu ai zawn nga hkawm ra ai, myit kaji karen ai, ya na zawn nga shara htingbut htingra lajang ya ai majaw grai kabu ai lam, Hpyen Koi Yen mung masha langai tsun ai. Wunzup mare hpaw hpawng hpe galaw ngut sai hte wang ni hpe kum da lu sai rai nna, dum nta gaw gap ai lam hpe KBC, HDD hpung ni hpe karum hpyi da ai re hte, February shata daram kaw nna, nta htinggaw 60 a matu shawng gaw gap na matu galaw lam, Wunzup mare kaw mung shawa htinggaw 130 daram shanu na mare kahtawng langai re lam shi sawk bum pyi lan tang madun da ai. Mungnyang Namma mare na Myen Hpyen Gumshem Dap a palik dap hpe PDF hpyen hpung ni kawn, January 27 ya shana jaw hkying 4 manit 30 aten daram hta jarung hte bawm sa gap gasat ai hpang, Namma Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 365 kawn, mung masha ni nga ai mare kata de laknak kaba hkrup mara gap bang ai lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. Namma laknak kaba dap, Hkamaya 365 dap kawn, ya na zawn mare kata de laknak kaba gap bang ai majaw, Nyau Pyin ta hte Kate Kung mare na mung masha marai masum asak si sum mat ai hte marai mali hkala hkrum nna dum nta hten sa mat ai lam ni nga ai re. Ya jen hkala sawng ai mung masha ni hpe Myitkyina mung sha tsi rung de shalai ap nna tsi tsi hkam la nga ai hte asak si sum mat ai ni hpe January 28 ya shani makoi mayang kau sai re. Ndai zawn Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mung masha nga ai mare kata ni hte sanat laknak kaba gap bang ai majaw hkrit tsang nna asak kaba sai ni hte ma kaji ni, ma hkum kanu ni gaw shim lum ai shara ni de Hpyen Koi Yen hkawm nga ra ai lam shi sawk munja tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.